Yus tseem yog ib tug mas peb Looj Koov, tseem yog ib tug peb Looj Koov, nws tsis puab lawv lawm, tsis puab cov, yog tus no kuj yam, yog tus no kuj yam, yog nws ntsug li no, tsis puab li no, yus tsev neeg ntawd ib tug mas plig Looj Koov. Nej saib kiag ho yog ob sab tim no nws tsis qhwv li no na. Ob sab tim no nws tsis qhwv, nws tsis lo nkaus no na. Yog nws nrhab no, nws nrhab li cas? Yog nws nrhab ces tus plig Looj Koov ces ob sab tim no yeej los ua no na. Tsis ti, nrhab tav tsis no na, puab lub cev. Nws tsis puab lub cev na. Nws zoo lawm no ces nws ob sab tim no los qhwv nkaus li. Kab koj pliab.